Tittar. Ja, mer säkert i Lundsäger så är vi om Tunn och Lever och har en kvinnliga mikla stortna läknum. Hvað fór svona eða úrskeiðis fannst að þínum að því? Skyndisóknir þeirra er voru fengu á mikið svæði til þess að keira á okkur og voru með erfið að bolta þess að inn í teik og gáði þeim á mikið plass fyrir utan teginn á okkur sem myndaði mikla hættu. Fannst þeir eitthvað kæruleysi fyrir leikinn? Nei, enga veginn eitt kæruleysi fyrir leikinn. Kannski með að leiknum stóð, við fórum að sækja dóldið og opna okkur í stöðunni 2-0 sem að við áttum í raun og við kannski ekki að gera. Við áttum að halda okkur á stöðunni 2-0. Kemur snemma inn og er þetta komast inn í það? Nei, ekki bara þetta komast. Við vorum kannski dóldið mikið og svona eins og körfubolti eftir ég kom inn og það tekur aðeins á en ekkert eitthvað. Það var bara fínt að koma inn í það. Já, það náttúrulega Kári Árna og Raggi Sigur náttúrulega búið að vera eitt besta miðvarapar bara í Evrópukeppninni hingað til. Hvernig að koma inn í það og þekkir vel til Raggi Sigur? Ég spilaði nú með Ragga í SK. Við höfum spilað mikið saman en það langt sem við spilum saman. Mér fannst þetta bara ganga fínt hjá okkur eftir ég kom inn og það svo sem alveg hægt að vera að gera betur í þessum mörgum. Svona er boltast. Hörkuleikur í Tyrklandi í næst, býstu við að byrja þar? Já, ég býst alveg eins við að byrja þar. Ef að Kári nær sér ekki heilum, þá býst ég alveg eins við að byrja þar. Þetta er ykkur sigur þar? Sjálfsögur, sem er ykkur sigur í öllum leikinn. Takk fyrir.